Hola amiguitos, en el video de hoy vamos a abrir este juguete de Mr. Beast, la estación en donde se crean cosas de Mr. Beast. Bueno, vamos a comenzar abriendo acá. Chau. Chau. Bueno, acá está Mr. Beast. Por cierto, es un squishy, pero tiene aire. O sea, es un squishy, pero tiene aire. Acá tengo todos. Este va a ser el quinto. 1, 2, 3, 4, 5. Este va a ser el más grande. A ver, acá tenemos. En donde se crean, que lo puse al revés. Aparte. Y ahora hay que poner estos. Están con cinta. Los cositos que se ponen. O sea, podés poner el que quieras, que yo voy a poner todos. De Fiesta Balls, ahí lo ven. O está al revés. Y este trae dinero. Y este trae el slime que ya se ve medio extraño. Se pone un squishy. Esto lo voy a dejar acá aparte. Entonces, acá. Y acá está lo que tenemos que hacer. Bueno, la instrucción 1 dice que le tenemos que sacar la cabeza a Mr. Beast. ¡Oh my gosh! Al final ya era fácil, era así. Y esto es como una botella de Mr. Beast. Como ese meme, parece una botella de Coca-Cola. Hay que sacarle este cosito también, que no sé cómo se saca. A ver, vamos a... Ahí. Ahí se lo saqué. Esto parece un squishy, pero tiene aire. Hay que abrir la bolsa 1 ya. Ya vamos por la bolsa 1. ¿Le vas a poner los dos o vas a elegir uno? Los dos. Como que queda más divertido. Porque este ya es de plata. Claro. Y este ya es de Fiesta Ball. Entonces queda mejor con los dos. Este tiene oro líquido. Sí. El líquido de oro y Este, plata. este tiene dólares dentro. Y este tiene rayos, ¿verdad? Sí, rayos. Cuesta. Sí. Porque no tiene el cosito para abrirlo así, ¿me entienden? Moví todo. A ver, mostrar las piezas así sueltas. A ver. ¿Muestra? Ahí está el billetito. Ahí Trae está. varios. ¿Cuántos trae? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bien. Podrían ser más, ¿no? Digo. A ver, este era la 1. Sí. Esta es la 2 y 3. Bárbaro. Para mí esta debería ser la ¿Tiene el primera. número? No. Sí, acá. 1, Ah, 2 y 3. Bueno. Y después de eso, dice que así nomás hay que engancharlo con esto. Este Mr. Beast es grande. más de abajo capaz. Más de la parte del cuello. Más de acá. Yo prendí es por ahí abajo. Uf, esto cuesta bastante. Uf, me rompí el dedo. Creo que no se Para mí engancha bien. es así. Esto acá. Ahí va. Por fin. Queda. A ver, metemos bien dentro. Está ahí colgando. Se murió. Está flotando. Hay que abrir la bolsa 2. O sea, estamos en la parte... Perdón, cae. No tiene mucho. Otra muerte más.
No, porque esto molesta la goma esta que tiene. 1, 2, 3, 4, 5. Betty ya decía que había que colocarlo ahí antes. ¿Sí? Ahí están los Festaball. Qué hermoso, toma. Es como que muy rápido hay que abrir los pasos para mí. Mucho brillo. Uno quedó acá en el brazo. Un billete quedó en el brazo, ahí lo tiene. A ver, A ver. Paso 5. sí. Ponerle el cosito este para que Ok. enganche. 5 es ese. Y el paso 6. Batirlo por 5 segundos. 1, 2, 3, 4, 5. ¿Está? Sí, pero la verdad me da miedo porque este tiene líquido. Cuidado que este tiene líquido. Empieza a hacer cosas peligrosas. Mr. Beast, Incluso en la cara, toma. Mr. Beast es el Betty, indicado es muy para líquido eso. eso, me parece, ¿eh? A ver, vamos a... Acá, dale. Miedito. Con mucho cuidado. Hay que sacar esto. Yo ya no tengo mano. Ah, ¿hay que sacar eso? Sí. ¿Cómo hacemos con tan pocas manos? ¿Estás seguro de si se saca? Ah, sí. Ok, esto acá. Yo pensé que iba agua ahí. Sí, después agua. Ok. Ay, qué lindo. Es como que con brillo. Como si fuese... Glitter. Fíjate que caiga bien todo. Queda re poquito. La verdad sí me sorprende. Porque después hay que ponerle agua, ¿no? Y llega hasta como Claro. hasta acá, pero... Tal vez el agua es para aclarar. No, no trae Esto. nada. Es eso nada más. Ahora el agua. ¿Y agua cuánto Em, dice? ¿Hasta dónde? Hasta la marca. Tiene una marca. De este lado al menos tiene una marca. Por Es debajo verdad. de la flecha. Ahí. Vos decime cuánto freno, porque... Ah, ¿no la ves Yo no de ese veo. lado? Dale. Dale, no te preocupes. Sin miedo. Un chiquitín más. Listo, listo. Ahí. Me pasó un poco. Mirá, es hasta que se llena acá también. Hace las dos cosas a la vez. No, es verdad, tiene Bueno. glitter. Sí, tiene brillito, o sea, es como el dorado. Yo no puedo soltar esto porque se cae. No es muy estable. Tenés que ponerle esto. Fue. Acá siguen los pasos. Paso 8. Hice lío yo. Hice lío. Bueno, no. La verdad, tiene Cosas que pueden brillos. pasar. Bueno. Y ahora le tenés que sacar la manguera de ahí, me parece, y va directo a la cabeza. Al cuello del cuello. Son 9. El paso 8, ¿cuál era? Ponerle agua hasta ahí. El paso 9. Clavar esto ahí. Bueno, para, yo te lo voy a sostener de acá. Vos retirá la manguera. Ahí está. El lío lo hizo mamá acá. No te preocupes, sin miedo. Ahí. ¿Está bien enchufada? No fue la gravedad la que hizo eso. Ahí. Y ahora, Pues sí. Y... despacito por las dudas. A ver. Sí, se está llenando, mirá. Ahí va. Ahí va. Esta es la estación de creación de Mr. Beast. Sí. Así es como se dice. Estará bien. Si no le ponemos un poco más de agua. Poco lo que tiré. ¿Qué hacemos? Pues sí. Porque quedó así. A ver, no hacemos lío. Quedó así. No se logra ver. Hay que sacarle esta manguerita. Quedó hasta ahí de agua, porque no quedó muy lleno. No pasa nada. Hay que sacarle hay que sacarle la manguerita. ¿No? Yo te sostengo. Ya le pusimos un poco de más agua.
Salí volando por todos lados. Hay que buscarle la manía. Yo Ya no está, fui. Ya está, ya está. Yo no fui. Ya está. Ahora ¿Qué hizo sí. eso? Ahora se... mirá, Se ahora. murió. Ahora saliste por los costados. Mirá la cara. Oh, la Bueno. policía. Escúchame, entonces ahora hay que sacarlo esto. Hacelo, yo te lo sostengo. Tengo miedini. Tengo No. miedito. Y yo creo que esto es con ayuda. Y si no. Mr. Beast que no necesita ayuda, se ve. Está descapitado, Mr. Beast. A ver, me da cosa, no toca ya ponerle la cabeza. Costó sacársela a esta presión, así que seguramente te voy a tener que ayudar. Ponerle la tapa. Ah, la tapa, de verdad. No, entonces no va a pasar nada, vas a poder, dale. Me gusta. No, pero no se retira, se retira. Sí. A ver, pará. Listo. Ahí quedó el cuerpo de Mr. Beast. Es como que veo todo billetes, pero no veo... Festivals. Acá hay festivals. Ah, acá están. Listo. A ver. Con fuerza. ¿Podés? Sí. Tengo miedo de que se vaya volando en la cabeza. No, pues está mal puesta. Fuerza. Como presión. ¿Pudiste? Sí. ¿Era súper resistente? Ya vi un video y son Yo re te tiro de acá. resistentes Vos estos. tirás de un lado y yo del otro. Probemos la resistencia. Tengo miedo. Listo, listo. Pero pará. Acá dice cuánto se puede romper. ¿Dónde? Decía en la caja. A ver. La que tiene. Vamos a mostrarlo. Está bueno. Está muy bueno. Cajita. Cajita. Como que no quedó muy distribuido ahí. 2,50. 20,50. A ver. ¿Dónde? ¿Dónde? Estamos mirando la caja. A ver. Ah, ¿del otro lado? A ver. No sé. No, acá. ¿De dónde lo viste? Acá. Ah, ok. Son pulgadas. Son pulgadas. Ah, 50 centímetros. Ah, bastante. 50 centímetros. Más o menos un cuadro. Más o menos un cuadro que está en la pared. A ver, dame. ¿A qué te El refieres del con un espacio. cuadro? A ver. Vos estirá. Esto es el centro. Eso es todo lo que estira. Deben estirar todos lo mismo. A ver. Agarra este. Vamos a probar con este. 70. Bueno, ¿qué te pareció? Muy bueno. Bueno. Bueno, ahora puedes mostrar vos todas las cosas que me querés mostrar. Toma. Para mí está todo Mr. sucio. Beast, que no lo conocía, es el cabreo. Está buena. La está bestia. La bestia glotona, porque tiene fiesta, güey. Y faltan más de buena. los Esa es que la pantera, puse. ¿verdad? ¿O son todas panteras? Todas. Ok. Menos este, Mr. Beast. ¿No hay un El que tigre? tiene rayos. ¿No hay tigre? ¿Todas panteras? Sí. Hay uno que no, pero que no se Pero el tigre escuche. viene en otro material. Ese tiene Dura- dólares. Rayos, que seguro que se cayó. Sin que yo vea. Y ese es como que Mr. Beast es la mezcla de todos. Porque, no, salvo En los general de rayos. este, porque este tiene Por glitter. eso, tiene glitter, lo único que cambia a glitters. Uy, perdón, el glitters de color verde, ¿no? Sí, glitter Sí. verde. A ver, mostrar bien de cerca. O sea, Vamos a mostrar. miren, hacerlo así. Ay, es raro, Cheto se le infló la pata. Beltri. Mirá, se le infló la Se pata. desinfla.
Pero este no se le hincha la pata. No, nada. Sí, a todos. Ah, sí. No, pero mira este. Este me parece que es más blandito que el resto. Hace Mirá, o más la cámara sea, para cuidarlo. apretalo. Quiero que vean los glitters. A ver. De ese y este. Ahí. Sí. Es como que tiene del dorado, lo único que en verde, y después tiene. Este es el de los rayos. Festabol. Tiene Festivals Plata. y plata. Y, Nada más, es y como este la ya no, mezcla porque este tiene rayos. de estos. Y se forma. Ay, mira. Es. Qué rico. Qué asco. Pero no es. Es como. No es slime eso. ¿Qué es? No te vas a meter en la boca. Tiene brillitos. Y compartan. Y suscríbanse. Besito enorme. Y Chao. muchos. Likes. Ahí está. Y suscritos. Besito enorme.